Kan hnu zarh kan cawnmi cu zeidah a si ti ahcun hi premillennial tiah kan timi rapture kong, thianghlornak kong, kum sarih harnak kong le hi vawlei cungah Israel mi nih kum thongkhat pennak a ra te lai tiah timi cawnpiaknak a rak chuahpitu pa hi ahodah a si timi kha kan hnu zarh kan zohmi si. A min cu John Nelson Darby tiah kan ti. Darby tiah ka auh lai i cu pa cu si. Zei bantuk minung dah rak si? Ireland ah pastor rak ṭuanmi si. Church of England tiah timi Khrihfabu a cawlcangh ning, vawlei ah politics le vawlei cawlcanghnak ah a rak i thlak tukmi a hmuh tikah Khrihfabu cu vawlei ca rianṭuantu dingah Bawipa nih a chiahmi si ṭung lo, thlarau ca lawng pei ma si cu. Hi vawlei pennak cu Israel pawl ca lawngah, ethnic Israel tiah kan timi thisa in Abraham tefa Israel ca lawngah a si. Cucaah Khrihfabu cu cunglei hrimhrim ah lak ding a si ko timi kha a chim i a hlei in Thessalon kuat khat a ngan pali hme pasarihnak kha aa chirh ṭhanmi si ti zong kha kan hnu ah kan chim cangmi si. Le cupa cu thongkhat zariat le sawmruk hrawng ah hin US ah a rak ra. US ah a rak ra sihmanhsehlaw US kha lio kha Civil War chaklei le thlanglei an rak i tuk lio a si caah US ah lut ngam loin Canada lei tu ah a rak kal. Canada lei tu ah rak kal i Canada ah hin zeidah an rak tuah si ahcun Niagara kan timi Niagara Fall tiah kan ti lengmang mi khika zawn ah khin tonnak nganpi an rak nei. Cu an rak neihmi ahcun cu cu pa nih, Darby timi pa nih hi cawnpiaknak a rak ratpimi hi cuka hmun ahcun a rak chim tikah minung tampi nih an rak pom. An rak pom i the 14 point Niagara Creed tiah timi Niagara i tonnak in kan zumhnak pawl tiah thil pahlei li an ṭialmi um i a rel zong ka rel dih i Cathiang an zumhnak, Pa, Fa, Thiang Thlarau an zumhnak, minung sualnak an zumhnak, hrinṭhannak kong kha van ṭial i a hleilinak ah hin Jesuh Khrih zong nih Khrihfabu hi a lak lainak kong le hi vawlei cungah Israel pennak kum thongkhat pennak a dirhnak kong kha khi ah khin an rak ṭial chihmi a um. Cun a hlei in C.R. Scofield tiah kan timi Scofield Bible Study zong a tuahtu pa minthang ngai pa rak um ca le amah le Moody ti bantuk pawl nih hi hi zapi sinah an rak thantermi, popularize an rak tuahmi si ti kha kan hnu ah kan rak chim cangmi si. Tu tu van chim ta le hi ka zawn i catialmi te hi tuchun ah a hlei in van zoh ta si ti ka duhmi cu si. Hi catialtu pa hi J. Gresham Machen tim pa si i ca a ṭialmi Christianity and Liberalism tiah a ṭialmi si. Pa hi minthang khaka lio ah Khrihfabu nih suttung bantuk ah a hlei in America ah hin rak ruahmi pa si i cu pa nih cun hi cawnpiaknak Darby nih a rak ratpimi, US ah a rak ratpimi cawnpiaknak kong he pehtlai in tin ca a ṭialmi um. A cak zong a rel kho mi cun Israel cio law kei zong pakhat kai cawk cang i Chiliasm ti si lo si le premillennialism tiah ti si cu atu kan chim lengmang mi hi vawlei cung hrimhrim ah Israel pennak kum thongkhat um lai timi min kha si ko. Hi hi a biafang pakhatnak hi ka recrudescent timi hi a lai holh kan leh si ahcun an zawtnak a hong puang ṭhan ti khi si. Hi cawnpiaknak zawtnak hi a hong puang ṭhan. A hlei in hika zawn kanmah USC chanthar ah hin a hong puang ṭhan hi cu ka lung a ka tuai ngaingai tu si e ti cu. Cu cawnpiaknak cu Bible ca an leh ning ai palh ruang a hong chuakmi si. Hi nih hin caan sau ahcun Bible ca kan leh ning Khrihfabu kong le zumtu ah hin zeimawzat fahnak a chuahpi te lai e tiah ka ruat e tiah ti. Sihmanhsehlaw thil dangdang vialte ah kan i khat dih e tiah ti. Tahchunhnak ah Bible ca hi Pathian thawchuah hnawhmi hrimhrim a si tiah Bible ca zakhat zakhat ah kan pom ṭi. Zeitindah kan leh ning ti lawng kan i danmi si. Cucun Jesuh Khrih Pathian tling a sinak, minung a tlin sinak zong kan pom ṭimi si. Cucun Jesuh Khrih kha hi vawlei cungah zeitindah virgin dirhmun in, virgin birth in maw, supernaturalistic entrance tiah ti, Jesuh Khrih hi vawlei cungah zeitindah rak chuah i zeitindah hrin a si timi virgin in hrinmi fa sinak kha hi zong hi kan i khat a ti. A ruang cu kha lio ah ka chim bantukin liberalism cawnpiaknak rat tikah liberalism nih ai tinhmi paohpaoh cu zeidah si ti si ahcun a tlangpi in Bible ca i supernatural tiah kan timi Pathian nih khuaruahharnak thil a tuahmi, minung thluak nih a phak lomi paohpaoh kha a si khawh chungin minung thil, natural explanation, vawleicung thil a cang ning in leh na tim. Tahchunhnak ah Moses nih Rili Sen a tanpi hna timi te hna kha zeitindah ṭhiangṭhunh nih cun khati khan thli nih a chem i Pathian khuaruahhar rianṭuannak kha zeitindah vawlei thil kal ning he i tlak ning kan leh khawh hnga ti an ruat i kha si lo, hi kha kha ti kha ṭha lio si caah ka rek can lawng a si, cucaah an tan khawhmi si ti ti nain kan leh piak. Cucun Jesuh Khrih zong hi Mary nih pa tel lo bak in nau pawi timi cu vawleicung thil sining ah a si khawh lo caah hin Mi cheukhat nih cun hi pa hi Rom ralbawipa hi lakfa si ti dah timi zong an um. Ca The Da Vinci Code timi cauk zong a relmi an um lai i video zong zohmi an um lai. Khakhi zeidah si ahcun Jesuh timi pa i a ci ruang kong, a pa kong, a ci ruang kong kha hi vawlei cung zong ah hin cu ci ruang minung an um rih dah kaw timi kha si. Le ka chim duhmi cu liberal pawl nih an kalpimi cu kha bantuk khuaruahhar rianṭuannak kha an zumh khawh lo tikah hi vawlei cung thil a kal ning tu in Bible ca kha in tim lengmang. Le kha zawn zong ah khan kan i khat e tiah an ti. Le sihmanhsehlaw hi kum thong pennak kong Khrih rat ṭhannak kong he pehtlai hin cun an palh ko i sihmanhsehlaw hi an palhnak hi liberal pawl palh ning he cun ai dang deuh i it's not deadly error tiah ti. Phundang chim ahcun vancung khua sunghnak ding tiangin cawnpiaknak palhnak a si lo caah hin a zei si hmanh ah rian kan ṭuanṭi hau ko ti kha hi pa nih a rak chimmi cu si. Na chim duhmi cu hi cawnpiaknak hi Darby nih a ratpimi si. Minung pahnih a hlei in minthang Schofield le Moody nih an rak kalpimi si caah zapi nih kan theihmi si. Cun kan hnu ah ka chim cang bantukin The, the, the Late Great Planet Earth timi cauk million 12 zong an zuarmi YouTube zong ah atu a ummi Hal Lindsey nih media hmangin popularize a tuah tikah kanmah Laimi chung zongah evangelist pawl hmangin seh pastor hmangin seh kan chim tikah hi hi zapi nih kan pommi a cang. Le cu khoika dah hram rak si ti kha tui kan zoh cuahmah mi cu si. Zei ruangah dah hi cawnpiaknak hi Bible ca hi tlawmpal te ai khah khawh lo hi hi nak hin hi deuh hi si lo maw timi kha kan hon zoh cuahmah dingmi cu si. Le cu ahcun Pakhatnak ah hi hna pawl nih an kalpimi kong he pehtlai in a luancia zarh thum ah ka rak chimmi Baptist minister pa nih 1844 ah caan dong lai tiah a rak ti. Cu lio ahcun minung tampi nih an rak zumhmi sihmanhsehlaw caan a dongh lo caah mi tampi Seven Day Adventist tiah kan timi Sabbath pawl ah an i chuah ka ti cang kha mu. Makha Sabbath pawl kha Millerites timi cu an si i cu Sabbath pawl nih an rak zumh ning le hi dispensational tiah kan timi kum thong khat pennak a zummi hi an i dannak kha fakpi in an langhter. Cun evangelical tiah Khrihfa hika cun American i zapi nih kan pommi he kan i dannak cu mah zawn ti kha sihmanhsehlaw a tam u kan i khahnak pi kha fakpi nan chim deuh. Cun a hlei in Niagara an ton Niagara an tonnak ah khan cu kan i dannak te nakin kan i khahnak tam deuh kha an chim deuh timi te kha van chim ka duhmi si. Le hihi tuanbia zeimawzat cu minung pawl nih cu cawnpiaktu pawl nih an kalpimi caan donghnak kongah 1967 June thla khan caan dong lai ti an rak ti. Jesuh Khrih rak ṭum lai ti an ti. A ruang cu zeidang khi si lo. Israel ralkap pawl nih Jerusalem kha Palestine Arab ralkap sin an rak chuh tan kha aw tu atu bak he Jesuh Khrih Olive tlang rak ṭum cu si lai ti an rak ti. Sihmanhsehlaw tu cu kum thong kum 20 kum kan phan caan dong hlei lo. Cun 1260 zong ah khin Joachim timi nih fakpi in a rak chim cang Italian pa Italy pa nih sihmanhsehlaw dong hlei lo. 1420 ah tu kan timi tuan ka chim cangmi kha si a dong hlei lo. Cucun 1948 ah hin Israel Israel kha 1948 ah Israel kha an ram ah an kir ṭhan kho si kaw ram sinak kha UN nih rak pom si kaw 48 ah hin kum 40 an tlun si i kum 40 Israel rammi sinak ram Israel ram kum 40 tlinnak ni ah hin caan a dong te lai ti an rak ti sihmanhsehlaw a dong hlei lo. Cun September ni 11 2001 ah khan terrorist nih hika cu an rak doh tikah khan caan donghnak kan phan cang ti an ti a dong hlei lo. Le a tangte website ka tuahmi te khi cu rapture kong zeitik ah dah Jesuh Khrih rak ṭum lai tiah prediction an tuahnak si i rapture ready timi ah a tlang an tarmi si i a zoh zong ka zoh len le a tlangpi in hi cawnpiaknak nih an kalpimi cu vawlei cungah vawlei cungah vawlei cung tuanbia ah zeidah a cang timi kha tampi zoh na khan Bible ca leh ni tim tawn. Le tahchunhnak ah ralpi pathumnak ralpi hna Russia le US hna van i tu ding sa seh law eh kha caan donghnak kan phan cang ti an ti an ti hoi lai. Le Bible ca an leh ning kha Bible ca in vawlei cung tuanbia kha leh tim loin vawlei cung tuanbia tu kha Lai Bible ca hrolh an timh tikah hi cawnpiaknak kha palh tawn lengmang nak si. Kum donghnak kong caan donghnak kong an chimmi zong an nganh lengmang nak si. Le cu tlawmte kan ralrin zong a hau i kanmah zong nih caan donghnak kong chim zong hi mi tampi nih 2070 ah si lai ti bantuk te hna kan chim lengmang mi hi a si lo. Vawleicung tuanbia kal ning cu ai thleng lengmang ko lai. Ka chim cang kha European Union hmanh zeitik hmanh ah ai then kho ti lo ti an ruahmi tu cu England a chuak cang. Mah tein um. Tu Ireland nih chuah chuah ve ah kan sok ve ti si. Le kha European Union ti hna kha biathlam chung i cangmi cu cu ki cu zah neimi tiah kan van lak si ahcun makha European Union hna an i ṭhencheu si si ahcun kan Bible caleh ning kha a palh cang lai. Le kha ca vawleicung tuanbia kal ning Bible ca leh kan tim deuh poah cun kan palh tawnnak kha si timi te kha siseh law hmaizarh lei ah kan peh ṭhan lai i kan chim kan rel khawhmi kan zapi ca Bawipa nih chuahnak kan pek piak ko seh.